Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уӕлцбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ хорзӕхтӕ. Президент схорзӕхджын кодта сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджыты. Иумиаг хъуыдыкӕнынад, иумиаг уӕлахиз. Цхинвал ӕмӕ Мӕскуыйы ӕхсӕн уагъд ӕрцыд видеохид. Ӕхсӕз сызгъӕрин ӕмӕ дыууӕ бронзӕ майданы. Спортивон-культурон фестивалы нӕ спортсментӕн уыд хорз ӕнтыст. Уӕ хъӕбатырдзинадӕй сымах цӕвиттойнаг стут фӕлтӕртӕн, банысан кодта президент Гаглойты Алан сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг бузныг ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ загъта хӕстонтӕн ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кодта хицӕн паддзахадон хорзӕхтӕй. Церемонийы уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Президент Гаглойты Алан фембӕлд сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытимӕ ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, хӕстонтӕ нӕ иумиаг уӕлахизмӕ стыр хайбавӕрд кӕй хӕссынц, уый. Ирон адӕм сӕрыстыр сты сымахӕй ӕмӕ ам ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уӕлахизимӕ, банысан кодта президент. Рохснамсет Ирыстонӕн йӕ хуссарварсмӕ. Зонын ӕй, цы хъуыддаг у фӕдыл ӕрцыдыстут, тынг ахсджиаг хъуыддаг у. Хосырыст бинонтӕн сӕ фарсмӕ лӕууын хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Иумиаг хъуыддаг у мах дӕр гӕнӕн уӕвгӕйӕ фадӕттӕм гӕсгӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ бинонты дӕр, кӕстӕрты дӕр рох нӕ уозын байдайӕм. Фӕлӕ цы трагедиятӕ сыл ӕрцыдис, адӕм фесӕфтой дунӕн хъыгагӕн раздахӕн махӕн нӕ бон нӕу. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мӕхи номӕй дӕр, нӕ адӕмы номӕй дӕр, мӕнӕ цы хъуыддаг аразут, уымӕ нӕ хъус дарын байдайӕм ӕрмӕст абон нӕ, фӕлӕ Сӕгатфарс дӕр, Уӕрӕсейы дӕр, мӕнӕ специалон операцийы зонӕ кӕй фӕхонӕм, уым дӕр. Нӕ иумиаг райгуырӕн бӕстӕйы цымыдистӕ хъахъхъӕныны фӕдыл уӕ хӕс ӕххӕстгӕнгӕ сымах стыр хайбавӕрд хӕссут бӕстӕйы фидӕны размӕцыдмӕ. Сымах аккаг цӕвиттон стут фидӕны фӕлтӕртӕн, банысан кодта президент. Нӕ истори дӕр уыдис иумиаг. Ӕмӕ абон Ирыстоны хъӕбултӕ сӕ уд дӕттын цӕмӕй нӕ сомбон, нӕ кӕстӕртӕн дӕр уой иумиаг. Сымах хорз хъуыддаг ӕмӕ ахсджиаг хъуыддаг йеддӕмӕ ма Сӕвиттон хъуыддаг аразут нӕ кӕстӕртӕн дӕр. Ме уӕхи къохсӕфтӕ ӕвдисут, кӕрӕдзи фарсмӕ лӕууын кӕй хъӕуы, ӕмӕ нӕ чи фӕриссын байдайы, уыдоны дӕр рох кӕнын бар кӕй никӕмӕн уыди. Уымӕй дарддӕр лӕппутӕ абон хӕст ӕххӕст кӕнынц, бахатджынӕн сӕм алкӕмӕн дӕр сӕ салӕмттӕ, арфӕтӕ фӕхӕццӕ кӕнут. Сӕрмагонд хӕстон операцийы рӕстӕджы хӕстон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ, ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад равдисыны тыххӕй хӕстонтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы сӕрибары сӕрыл куыст кӕныны ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны сырӕзтыл 35 азы сыххӕсты цытӕн майдантӕй. Наградить медалью «Защитнику Отечества» Маккеева Олега Олеговича. Мӕ фыдбылыз у, мӕ сыхъуыддаг аразыс, уый тыххӕй бӕрнон хатт Наградить медалью за ратный труд во имя мира Дуаева Николая Давидовича. Уырдӕм дӕр куы ныууадыстӕм, уӕддӕр ӕмбӕлдыстӕм Бодоевмӕ дӕр. Уырдӕм ын чундӕр вӕй фӕстӕмӕ раздӕхын зындӕр вӕййы, лӕппутӕм хорз Габараева Давида Гудерзевича. Фыдджыгӕн алы кӕстӕр дӕр йӕ фыды фӕндаг, нӕ фыды къухсӕфтыл сӕмбӕлы. Дӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд, дӕуӕн хӕсджындӕр дӕ сӕмӕрмӕстдӕр раст хъуыддӕгтыл мӕ раст фӕндӕгтыл цӕуй. Дӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ мӕ нӕ фӕдбилиз. Глухова Роланда Бутазовича. Президенты къухтӕй ма хорзӕхтӕ райстой хицӕн диверсион развӕдсгарӕн къорд Аланийы бархион фӕсномыгӕй Годе ӕмӕ журналист Арзу Мамедова. Нӕ фӕлӕ чидӕр рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ фӕкӕсын бойдӕс мӕ кӕрӕдзи хорз фӕндӕгтыл, хорз хъуыддӕгтыл кӕнын бойдӕ ӕмӕ чидӕр башин кӕнын бойдӕ. Зонын ӕй дӕхӕдӕг дӕр раст историйӕ рӕстытӕ, фӕлӕ дӕ къӕхтыл фидар лӕууыс ӕмӕ дын стыр бузныг фидар. Сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой паддзахады сӕргълӕууӕгӕн ахӕм хъусдард ӕмӕ ӕххуысы тыххӕй, ӕмӕ йӕ Цӕгат Ирыстоны республикон ӕхсӕнадон организацийы сӕрмагонд хӕстон операцийы ветеранты ассоциацийы номӕй ӕмӕ йӕ схорзӕхджын кодтой сӕрмагонд хӕстон операцийӕн ӕххуыс кӕныны тыххӕй майданӕй. Майданы фӕстӕ дӕр лӕууы Ӕхсар, хъӕбатырдзинад ӕмӕ удуӕлдай тохы истори. Ӕмӕ президент куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ хӕстон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ алы хӕстон дӕр йӕ цардӕн тӕссаг уавӕрты тох кӕны ӕдасдзинады сӕрвӕлтау. Хӕстонтӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой президентӕн ӕрмӕст сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕн ӕппынӕдзухӕй ӕххуыс ӕмӕ хъусдарды тыххӕй нӕ, фӕлӕ ма сӕ бинонтӕн дӕр цы стыр ӕххуыс кӕны, уый тыххӕй дӕр. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, Гуызыдтаты Сӕрмӕты информацион рауагъд абон. Уыдон сӕ удтӕй бахъахъхъӕдтой нӕ иумиаг райгуырӕн бӕстӕ. Сӕрмагонд хӕстон операцийы фӕмардуӕвӕг ӕдзард хӕстонтӕ сӕ амӕлӕты фӕстӕ схорзӕхджын кодта Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон организацийы сӕрмагонд хӕстон операцийы ветеранты ассоциаци. Хорзӕхтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты хӕстонты бинонтӕн ӕмӕ сын загътой бузныджы ныхӕстӕ, Ирыстонӕн аккаг фырттӕ кӕй схъомыл кодтой, уый тыххӕй. Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон организацийы сӕрмагонд хӕстон операцийы ветеранты ассоциацийы минӕвӕрттӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы чи фӕмард, уыцы хӕстонты бинонтӕн радтой хорзӕхтӕ. Хицӕн диверсион развӕдсгарӕн къорд Аланийы бархион фӕсномыгӕй Годе бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕдзард хӕстонты ныййарджытӕн, аккаг фырттӕ кӕй схъомыл кодтой, уый тыххӕй. Уыдон сӕ удӕй хъахъхъӕдтой нӕ иумиаг райгуырӕн бӕстӕ. Стыр бузныг ын, кӕй схъомыл кодта тӕхӕрбайсӕфты. Фӕлӕ мын куы сӕфты цырӕгътӕ, мӕ бафӕраза тасы уӕззау рыстӕн. Мӕ сымахӕй та ӕви курӕг дӕн, знагмӕ ма фенӕд Славийӕ. Бинонтӕн радтой хорзӕхтӕ ӕмӕ ирон тырысатӕ сӕ зынгхуыст хъӕбулты фӕсномыг нӕмттимӕ: Тедеты Алан, Харебаты Сослан, Гуыбеты Мурат, Бестауты Зауыр. Сӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ за воинскую доблестӕй. Уыдон кадимӕ сыххӕст кодтой сӕ хӕстон хӕс ӕмӕ сӕ цард рауӕлдай кӕнгӕйӕ равдыстой стыр хъӕбатырдзинад. Наградить медалью за воинскую доблесть третьей степени, за проявленные личное мужество, отвагу и самоотверженность в ходе специальной военной операции в боях по защите Отечества, признание неоспоримых заслуг перед Отечеством, посмертно, Тедеева Алана Вадимовича. Фырты номыл куынтырыса у ирон зӕххы тыххӕй ирон адӕмӕн ном ссардта. Харебова Сослана Казбековича. Алборова Шалву Багуровича. Ӕлборты Шалва, Гасситы Баграт, Битеты Азӕмӕт, Ӕлборты Алан, Багаты Хох ӕмӕ Гаглойты Гӕмӕт сӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ «За боевое отличие». Гасситы Баграт ӕмӕ Багаты Хохы хорзӕхтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты сӕ фырттӕн. Наградить посмертно Гассиева Баграта Урузмаговича. Багаева Хуфа Валерьевича. Нӕ хӕстон ӕфсымӕртӕ сӕ цард радтой, цӕмӕй фидӕны фӕлтӕртӕ цӕрой сабыр арвы бын. Махӕй рохуаты никуы уыдзысты, банысан кодта сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг. Наши братья никогда не будут забыты. Я понимаю и сочувствую вашему горю, так как мой родной брат тоже погиб на Донецком направлении. 10 месяцев не могли найти его. И вот буквально в мае месяце похоронил тоже его. И я рядом с вами, скорблю вместе с вами. Республикӕйы къухдариӕгады номӕй Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта Дзӕуджыхъӕуы горӕты бынӕттон разамынады администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзихты Вячеславӕн, фембӕлд бацӕттӕ кӕнынӕн сын кӕй баххуыс кодта, уый тыххӕй. Гобозтагондӕ Коцты Заринӕ, Коцты Аидӕ информацион рауагъд абон. Иумиаг хъуыдыкӕнынад, иумиаг уӕлахиз. Стыр уӕлахизы темӕ иу кӕны дыууӕ бӕстӕйы адӕмты, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Цхинвал ӕмӕ Мӕскуыйы хсӕн уагъд ӕрцыд видеохид. Банысан ӕрцыд ирон адӕмы хайбавӕрд уӕлахизы бонмӕ, стӕй ныр дӕр нӕ хӕстонты хъӕбатырдзинад ӕмӕ архайд сӕрмагонд хӕстон операцийы. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Информацион агентад Спутник-ы пресс-центры уагъд ӕрцыд видеохид Цхинвал ӕмӕ Мӕскуыйы хсӕн. Конференцийы темӕ уыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст, иумиаг хъуыдыкӕнынад, иумиаг уӕлахиз. Уӕрӕсейы рдыгӕй видеохиды хайад райста Паддзахадон Думӕйы сӕрдары хӕдивӕг, патриотон змӕлд Победа 945-ы сӕргълӕууӕг Борис Чернышов. Хуссар Ирыстоны рдыгӕй та республикӕйы президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан. Стыр Уӕлахизы темӕ иу кӕны дыууӕ бӕстӕйы адӕмты. Уӕрӕхӕй зындгонд у Стыр Уӕлахизмӕ Хуссар Ирыстоны адӕм егъау хайбавӕрд кӕй бахастой, уый. Осетин и русский воин, они всегда были вместе. Мы помним, как они сражались на всех фронтах Великую Отечественную войну против нацизма. Очень много из маленькой Южной Осетии людей поехало в зону специальной военной операции. Осетины никогда себя не отличали здесь, мы в Южной Осетии, от нашей общей страны, от нашего общего русского мира. Вот если просто попросту пройтись по республике, по Цхинвалу, столице республики, да и по районам, везде портреты наших павших героев в зоне специальной военной операции. Вот когда к нам приезжают наши гости, они всегда этому по-хорошему удивляются. Такая наша общая память. Тыбылты Алан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, куыд уӕды рӕстӕджы, афтӕ та ныр дӕр нӕ хӕстонтӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы ӕвдисынц ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ ацы миниуджытӕ ӕнӕбафиппайгӕ нӕ баззадысты. Президент Гаглойты Алан рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ хъӕбатыр хӕстонты схорзӕхджын кӕны Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕгы майдантӕй. Этим президент хочет подчеркнуть, что у нас общее Отечество, мы его не разделяем. Это, мне кажется, очень важный момент и очень символичный. И второе, конечно, что объединяет, я уверен, что будет их объединять еще и общая наша победа. И мы будем также общаться в прямом эфире и поздравлять друг друга с общей большой победой. Видеохиды рӕстӕджы раразмӕгонд ӕрцыд фӕсивӕды хсӕн Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ӕмӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджыты хъӕбатырдзинады темӕ парахат кӕныны фӕдыл фарст. Ацы хъуыддаг у хъӕбатырдзинад, ӕхсар ӕмӕ бӕрндзинады ӕнкъарӕнтыл фӕлтӕрты ахуыр кӕнын. Прежде всего должны хранить эту память, рассказывать о героях прошлых лет и, конечно же, о героях сегодняшнего дня, об участниках специальной военной операции. Им нужно гордиться, просто рассказывая про них, если есть возможность с ними пообщаться, общаться, не стесняться, приглашать их в школы, в вузы, на какие-то встречи. Просто не замалчивать, а с улыбкой, с благодарностью вспоминать этих людей, потому что они создали главное условие для сегодняшнего развития наших государств. И это очень важно. Борис Чернышов ма радзырдта змӕлд Победа 945 архайды фӕдыл дӕр йӕ нысан у Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъайтарты историтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджыты фарсмӕ балӕууын. У нас много интеграций, в которых можно открыто поучаствовать. Это и творческие конкурсы. Сегодня мы участвуем тоже, например, такой культурный десант в госпитале, где встречаемся, в том числе и с ребятами из Осетии. В госпитале это песня «Победы споем для героев». Наши представители культурной общественности с удовольствием подключились, и мы такие концерты поддержки, с помощью приема, юридической помощи оказываем нашим участникам специальной военной операции. Телехиды рӕстӕджы дзырд цыд скъолаты музейты темӕйы фӕдыл дӕр. Ацы егъау проекты хӕст кӕны фонд «Память поколений». Мы постарались в школах, в особенности в больших, открыть не просто памятники, а мультимедийные комплексы, чтобы там можно было проводить, например, кинопоказы, просматривание видео. И должны передать бережно вот эту информацию о наших героях, о нашей общей истории в удобном для них виде, чтобы они его восприняли. Наша конечная цель, чтобы они бережно взяли вот эту общую великую историю Осетии, России, нашу общую историю, и чтобы они его воспринимали, чтобы она отложилась у них в памяти. Нӕ иумиаг хӕс у истори хъуыды кӕнын ӕмӕ йӕ фӕлтӕрӕй фӕлтӕрмӕ дӕттын, банысан кодтой кӕронбӕттӕны видеохиды хайадисджытӕ. Соттиты Фатимӕ, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацийы рауагъд абон. Абон практикон ӕхстӕй ерыстӕ райдыдтой сӕрмагонд хӕстон операцийы чи фӕмард, уыцы хӕстонты рухс ном арыны нысанӕн. Бацӕттӕ сӕ кодтой Паддзахадон ӕдасдзинады комитет, республикон ӕхсӕнадон организаци спортивон клуб «Выстрел» ӕмӕ Хуссар Ирыстоны практикон ӕхсты федераци. Хайад сӕ исынц республикӕйы тыхон структурӕты командӕтӕ, уыдон нымӕцы Паддзахадон ӕдасдзинады комитет, Хъахъхъӕнынады паддзахадон службӕ ӕмӕ мидхъуыддӕгты ӕмӕ уӕлвӕткон уавӕрты министрадтӕ. Милици милмӕ ӕхсӕнӕй дарддӕр ма ерыс кӕндзысты ӕндӕр дисциплинӕтӕй дӕр. Уыдон нымӕцы оперативон-тактикон хӕстӕ скъуыддзаг кӕнын ӕмӕ фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнын. К соревнованиям привлечены команды из 9 силовых ведомств республики, в том числе КГБ, МВД, Минобороны, ГСО и МЧС. Помимо стрельбы участников ожидают состязания и в ряде других дисциплин, среди которых решение оперативно-тактических задач, высотная подготовка, оказание первой медицинской помощи. Хорз лӕвар сывӕллӕтты библиотекӕйӕн. Уырыссаг хӕдзары хъӕппӕрисӕй библиотекӕйӕн балӕвар чындӕуыд уырыссаг дамгъуат. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй Россотрудничество дарддӕр дӕр йӕ хайбавӕрд хӕсдзӕн сывӕллӕтты библиотекӕйы фонд фӕхъӕздыгдӕр кӕнынмӕ, цӕмӕй хъӕздыгдӕр кӕна рӕзгӕ фӕлтӕры миддуне дӕр. Сывӕллӕтты библиотекӕйӕн Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад Россотрудничествойы минӕварадимӕ иумӕ балӕвар кодтой уырыссаг дамгъуат. Чиныг сарӕзта ӕвзонг курдиатджын нывгӕнӕг Марина Ханкова. Александр Ренжины ӕххуысӕй уый у паддзах Николайы музейы бындурӕвӕрӕг. Чиныг у ӕстӕм ӕмӕ дунейы дӕр йӕ тираж у ӕрмӕстдӕр 175 экземпляры. Я думаю, что эта азбука послужит вашему еще лучшему изучению русского языка, русской литературы, русской культуры. В первую очередь пробудит вас интерес к изучению русской классики. Ну и не забывайте про осетинскую. Надеюсь, что этот подарок придаст деятельности библиотеки второе новое дыхание. Уырыссаг хӕдзары сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис Россотрудничество ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад дарддӕр дӕр йӕ хайбавӕрд кӕй хӕсдзӕн Хуссар Ирыстоны сывӕллӕтты библиотекӕйы фонд хъӕздыгдӕр кӕнынмӕ. Вы сейчас отвечали на вопросы и загадки, и много из этих загадок, да, и ответов как раз были по сказкам. Вы очень хорошо, как оказалось, знаете эти сказки. А теперь, когда вы будете приходить в библиотеку и смотреть на отдельные буквы, смотреть на картинку, и можно играть такую игру. Увидели картинку на букву А – Аленушка. И можно взять сказку и прочитать про Аленушку. В этой библиотеке много замечательных книг, и они вам помогут познакомиться с огромным большим миром этих сказок. Удачи вам, дорогие ребятки! И одних пятерок вам в дневничке. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕд информацион технологитӕ размӕ цырд темпытӕй цӕуынц, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ сывӕллӕттӕ хӕсджын сты, цӕмӕй рӕстӕг арой чингуытӕ кӕсынӕн. Сывӕллӕтты библиотекӕйы директор Джиоты Алла бузныджы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварадӕн ӕмӕ Уырыссаг хӕдзарӕн се ххуысы ӕмӕ ӕппыныдзухӕй литературон фондыл кӕй аудынц, уый тыххӕй. Большое спасибо Русскому дому, посольству, которые всегда нам помогают, когда нам необходимо, они нас приглашают, они нам дарят книги, они нас не забывают. И это очень отрадно. И спасибо за этот подарок, который наши дети будут использовать постоянно. Дамгъӕтӕ сахуыр кӕнынӕн ацы дамгъуат ӕрмӕст фыццаг къахдзӕф нӕу, фӕлӕ ма хорз фадат у сывӕллӕтты ӕмӕ хистӕр кары адӕмы ӕхсӕн ныхас кӕнынӕн дӕр. А это сказка гуси? Лебедь. Чиныджы нывтӕ ма фадат дӕттынц ног аргъӕуттӕ ӕрхъуыды кӕнынӕн дӕр. Библиотекӕйӕн чиныг раттыны церемонийы хайад райстой библиотекӕйы ӕвзонг кӕсджытӕ. Дыккӕгӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ уыдон стыр цымыдисимӕ кастысты чиныджы алы дамгъӕмӕ дӕр. Спасибо за подарок, нам очень понравилось. Мы будем еще лучше учиться. Буква А. Мне подарок очень понравился, понравился, но больше всего понравилась буква А, потому что мое имя начинается на А. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис ацы буквӕ. Арӕх цӕудзӕн библиотекӕмӕ мӕ ахуыргӕнджы. Мадзалы фӕлгӕтты иу ӕмӕ дыууӕ хатты банысангонд не рцыд, зӕгъгӕ, адӕм цас фылдӕр кӕсынц, уыйас хъӕзныгдӕр у сӕ миддуне. Уый ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у, уымӕн ӕмӕ хъӕзныгдзинад ӕрмӕст мулкӕй бӕрӕг нӕу, фӕлӕ ма дуне куыд арф ӕмбарыс, уымӕй дӕр. Гобозты Агуындӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Сабыр Кавказ. Спортивон-культурон фестивалы ахӕм номимӕ хайад райстой нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Ӕвзонг спортсментӕ та сӕ райгуырӕн бӕстӕйы кад систой бӕрзонд. Равдыстой сӕ архайды профессионализм ӕмӕ рамбылдтой ӕхсӕз сызгъӕрин ӕмӕ дыууӕ та бронзӕ майданы. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ерыстӕ уагъд цыдысты хӕларадон уавӕры ӕмӕ сын мах дӕр зӕгъӕм ноджы фылдӕр ӕнтыстытӕ нӕ уацхӕссӕг Алина Эльфимоваимӕ. 16 октябрмӕ уагъд цыд ӕппӕтуӕрӕсеон спортивон-культурон фестиваль «Сабыр Кавказ». Ерысты хайад истой тыхджындӕр спортсментӕ бӕстӕйы ӕппӕт регионтӕй дӕр. Уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Каратэйы алы хуызӕй дӕр не спортсментӕ рамбылдтой ӕхсӕз сызгъӕрин ӕмӕ дыууӕ та бронзӕ майданы. Ӕвзонг спортсментӕ равдыстой бӕрзонд ӕмвӕзад, хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнынад. Сӕрмагонд хъусдард йӕхимӕ здӕхта Хуссар Ирыстоны командӕ Сколоту цы иунӕг чызг уыд, уый, Тыбылты Алана. Кӕд тыхст, уӕддӕр равдыста каратэ ӕрмӕст нӕлгоймӕгты спорты хуыз кӕй нӕу, уый. Ближний Кавказы соревнованийтӕ фарон дӕр рамбылдтон фыццаг бынаты бацахстон. Ӕссӕдз дӕр мын дыууӕ хӕлӕтимӕ дыууӕ хыл дӕр рамбылдтон. Хӕстӕджы мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Уыдон дӕр дзӕбӕх сӕттадысты. Дыккаг хыл мӕнӕй уӕззауимӕ дӕр хыл кодтон, мӕ дӕр рамбылдтон. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ тренерӕн Джабиты Артемӕн кӕй нӕ басӕттӕ кодта ӕмӕ кӕй кодта. Командӕйы уӕнгтӕй бирӕтӕ ерысты фыццаг хатт нӕ райстой хайад. Куыд мӕхӕдӕг, афтӕ спортсментӕ иууылдӕр райгондӕй баззадыстӕм не нтыстытӕй. Ныр та нӕхи цӕттӕ кӕндзыстӕм декабры горӕт Уфайы ерыстӕм, радзырдта командӕйы тренер Дзабиты Артем. Харебаты Арсен ӕмӕ Туаты Сӕрмӕтӕн ацы фестивалы радон къахдзӕф уыд ног плӕнттӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад райсынӕн. Ӕз бацахстон фыццаг бынатмӕ ӕмӕ нӕ ӕртӕ хӕлӕппӕты зындӕр хӕлмӕ нӕ дыккаг хӕл. Соперникмӕ бахаудта ма мӕ зынтӕй рамбылдтон. Тыбылты Михаил радзырдта, зӕгъгӕ, командӕйы тренеры иудадзыг разӕнгардгӕнӕн ныхӕсты фӕстиуӕгӕн нӕ хъуыдытӕ уыдысты ӕрмӕстдӕр уӕлахизыл. Мах ныртӕ фыццаг бынӕттыл. Тыхстыстӕм, фӕлӕ тренер настрой кодта ӕмӕ нӕхи джах фенын кодтам. Мах бацахстам ӕхсӕз фыццаг бынатмӕ, дыууӕ та ӕртыккаг бынӕттӕ. Мӕнӕ йын дарддӕр цӕттӕ кӕндзыстӕм ӕмӕ декабры Уфамӕ хъомысӕм ӕмӕ дӕр ахӕм джах результат фенын кӕнӕм. Нӕ тренер нӕ фӕнды зӕгъӕн стыр бузныг кӕй нӕ бацӕттӕ кодта, афтӕ джахмӕ иуылдӕр фыццаг бынӕттӕ кӕй бацахстам, уый тыххӕй. Спортсментӕ кӕд кӕрӕдзи ныхмӕ тох кодтой, уӕддӕр ерыстӕ уыдысты хӕларадон уавӕрты, банысан кодтой ӕвзонг спортсментӕ. Алина Елфимова, Владислав Пащенко, информацион рауагъд «Абон». Цӕгат Ирыстоны сыгъдӕг уӕлахизхӕссӕг Георгийы номыл турниры хуссарирыстойнаг самбисттӕ рамбылдтой авд майданы. Нӕ республикӕйы спортивон кад хъахъхъӕдтой Дзауы районы самбойы скъолайы ӕмӕ республикон комплексон спортивон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ. Дзауы районӕй турниры уӕлахиздзаутӕ систы Гӕззаты Давид ӕмӕ Хъоцыты Марат. Ӕртыккаг къӕпхӕнмӕ та ӕсхӕцыдысты Хъоцыты Алик ӕмӕ Бежанты Андрей. Бацӕттӕ сӕ кодта тренер Хъоцыты Тамерлан. Республикон комплексон спортивон скъолайы минӕвӕрттӕй та сызгъӕрин майдан рамбылдта Кокойты Сӕрмӕт, дыккаг сис Хӕбӕлаты Даниэл ӕмӕ бронзӕйон приз та бафтыд Хъотайты Асланы къухты. Сӕ тренертӕ сты Хъотайты Дмитрий ӕмӕ Касаты Ацӕмӕз. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дон дыккӕгӕм октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныхъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 4 градусы. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 6 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 10 градусы. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ цардауадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.